Apa jero? Né suba hampir lebay né, bosé sing teka né. Né kuang kasbon apa jero? Adi kéto. Né Pak Jero. Kuang dot tiuk meli montor. Kuangan bin apa dék adi Pak Jero? Maksudé kéngkén to, Mang? Nah, montor bu maksudé malu jadi. Maksudnya gini, Pak Jero. Tiang kan ngelah pista 1 juta. Oh, kuangan bin apa dék adi kéto, Pak Jero? Oh, meli montor aji kuda? Montoré mudah sih, motor-motor yang terjadi itu tadi 79 juta, Pak Jero. Ini. Gedé kuangan ini. Gedé koné kuangan. Nah, terus kéngkén meni, Bit? Gini, Pak Jero. Nah, Pak Jero kan tingalin bé, nah, sesaing model nak kemu mai nganteb gitu. Sanjané Pak Jero nganteb, kadang ngajain yoga, semengané Pak Jero jak cang, ngajain tukang gitu. Nah, setidaknya Pak Jero dari pengeluaran Pak Jero asalnya bedik ngelah pengeluaran gitu, sing cara cang gitu. Yén cang kan lebih liu pengeluarannya gitu. Cita-citanya lebih gedénan kén cita-cita Pak Jero nih gitu maksudnya. Artinya da ba misi plintat-plintut mangkéné gitu, kéné nyilih pipis kan gitu tujuannya kan gitu, Mang. Ah, gitu maksudnya, Pak Jero. 77 juta kan gitu. 78 juta jadi nang nyilih. Oh. Ngelah pis 1 juta motor di 79, kan bin 78 kuangan gitu. Nah, gampang to, Mang. Cenik pesamun to, Mang. Kéné to, Mang. Ento kan mara keinginan Komang adané. Dong kebutuhan, Mang. Makanya Komang pang harus bisa memilah, memilih cén kebutuhan, cén keinginan. Yén ané busan to keinginan adané. Dadi tunda, dadi batesin. Oh, ané yén kebutuhan, makan, panak masuk, bekel, béh, teng-teng nyer to. Ané meteng jang meduur, artiné gudeng hitungan piro. Béh, to madan kebutuhan. To keinginan to, pang yén batas ngorang panak masuk, ngon mayah kéné. Gampang tinggal gitu, Dén. Soalnya, Pak Jero, harganya ini 79 juta nih, cuma di Indonesia, di seluruh dunia tuh ada tapapat, Pak Jero. Oh, Elon Musk besik, oh, Raffi Ahmad, kan ada nona uling Cina tuh. Pokoknya lemah Cina besik tuh. Sing tu nya nah. Cikuang bok asané. Bisa tuh. Pokoknya nak Cina nih, Pak Jero. Ah, bener. Jani ané ke nomor 4 ya, cepané gelai memiliki, Pak Jero. Artinya di Bali pang ada ngelah besik kan gitu. Ah, di pang gelai ngapa tuh gitu. Bagus, montor itu. Itu, Pak Jero. Makanya harus pipis itu secepat-cepat mungkin gitu, Pak Jero. Kéné to, Mang. Sing dadi tempuang kéné ngelang malu montor itu. Jadi dadi, Pak Jero. Dadi tapi akejep, Pak Jero. Pokoknya montor ini yén sing gelai beli yang nak lén ada apa begitu, Pak Jero. Oh, gitu. Au. Nah, dadi dong dadi matempoang gitu maksudnya. Tapi kejep, Pak Jero, sing makelo. Artinya bukan kan pipis itu nak nanti aja kena nak menanak dorang nyen. Oh, nah. Nah, Pak Jero, nah, pasti. Dorang, nah, nah. Pis rahasia dan nah, nah, sing tawang. Oh, nah. Pas sing ada nawang, Bu. Nah, tapi telepon malu tuh, tempuang bu ukuran bin. Nah, lu. Sinta Landep Ukir Kulandir Taulu Gumbreg Wariga Wariga Adian Nulung Wangi Sungsang. Oh, Sungsang. Tawang pun Sungsang bin. Tawang tuh. Bin pidan, Pak Jero? Tar 5 tahun. Sing matempo ada apa, Bro? Adané membunuh privasi tiangé adané tuh. Soalnya nak sini puja orang tuh. Nak Sungsang sing dadi. Idang sana, Pak Jero. Sungsang sing dadi, Sungsang tuh bading adané, Mang. Kalendering nah tuh. Yang kéné carané. 5 tahun ada jalan. Ih, kayak tuh aman hidup, Pak Jero. 5 tahun bu sing dadi. Oh, sing dadi gati bolang tuh. Jadi kéngkén sing, Pak Jero. Pang harus nak betak bin puan tuh sing idang. Coba malu. Coba malu. Anak soalnya cuma nu rame nu. Oh, yén bin puan kan nu ya nak tamu nih liu. Kira-kira nih I Gentat, I Citung, I Pitul, I Bibik. Ini kada bensik tuh tamu nih dong. Lelima bane ngena. Yén nyak iya nyidang bin puan bu mulih. Ah. Tapi ini ané besik ini dia buat 3 bulan setengah, makanya ini sekitar 7 bulan. Pokoknya di atas 1 tahun baru mungkin. Luar sana hitung-hitungan ini. Oh gitu. Jani nego malu. Saget bang mudahan yang itu. Yén bang mudahan usaha sih dong. Montor langka tuh, Pak Jero. Napi langka, langkat, nya ada pe gitu, gitu. Sing ngitung langka dong, Mang. Ini kepentingan, iya mah kepentingan cukup bangun. Coba malu tawah ben bedik gati. Nah, nah, coba. Asané, aduh, mustahil asané, Pak Jero. 79 dadi 78. Au. Ini tawah ben bedik. Pang kuda? 2 juta 100 yang tadi. Bija bang Pak Jero nak montor canggih to. Nah, kemampuan amonto orang bu kemampuan amonto ngelah pipis. Kéngkén carané. Soalnya dong kebutuhan to, Mang. To ngranang yén keinginan, yén kebutuhan aluh to. To keinginan to, Mang. Dadi tunda malu kéto bulan depan satu minggu kéto modelné. Komang anak kan bekelih adané, bukannya Pak Jero demit kéto, sing ngemang nyilih kéto. Apang bisa Komang jani membedakan orang ini aja. Ané madan kebutuhan satu to. Panak masuk, kondén nagih bekel, kondén makan. Oh, to kebutuhan to. Kondén misi sakit nyanan to. To kondén tawang to kéto. Ini yén cara né busan keinginan adané to, Mang. Mara Komang oké nau keinginan Komang itu. Ini jani panak kurnan to. Ngelah panak liu to. Cara ipuan tepuk di rurungé magulet, kadén apa gulet to bo orang ini. Mami to, mami pegereng ini to. Mulai bi, untung ranang. Nah, artinya prioritas kebutuhan malu. Belebih kéto, artinya belebih panak bu terawat kéto, modal bu biaya makan suba, masuk suba. Mara dadi keinginan kéto. Keinginan itu tambah kéto. Kéto maksudnya mah. Oh, berarti kéné Pak Jero. Berarti gelah itu sing bisa membedakan keinginan jak kebutuhan dadiné Pak Jero. Itu bu nak bekelih adané. Jani Komang, jani memilah memilih cén ané madan kebutuhan, cén madan keinginan kéto. Anak kena bakat ulurin, bu ngelah mobil, buin ngalih ané aéng, bu ngelah umah besik, buin pang meli, buin kan kéto. Terus pang nagih terus, dan mana keinginan, don sinti, don pelindo. Ada kéné, ada kéto, kedongdong man pisang goréng, baongné gondong, jeté jok koréng. To, ngrana. Berarti kéngkén carané Pak Jero. Iraga berarti sing bisa ngaba keneh, kéngkén carané makeneh Pak Jero. Jani to, Bu. Bedikin ngaba keneh. Jani sesuai kemampuan angon mah. Oh, Bu, satu intinya, Bu, bersyukur selegang magaé, iraga bersyukur biar satu hari man satu syukurin. Oh, né satu né panak nyidang makan. Oh, kurna nyidang mapupur, makita meli apa adané to ané barak-barak to, to. Lipstik. Sing bisa ngomongang to ané kéto to. Makita apa kokot. Kokot apa ada anting-anting to. Sing masih to. To kéto carané, de keinginanné dulu ini bedikin. Patuh cara bergaul. Yén Komang bergaul ngajak anak bisa menjudi, anak tajin, otomatis Komang pasti bisa. Mungkin ndak, oh, pasti bisa mah. Itu makanya dadi, beh, tapi batesin kéto. To keinginan ada to, kecang keinginan. To sing penting to. Ané penting kebutuhan panak kunan. Né ané pang bahagia ya, itu pang nyidang ngidupin lah. Sing buyutan kéto, jangan ada apa keinginan gedé, bu sing nyidang masih ngalih utang gedé kéné. Bukannya artinya Pak Jero sing maboya, sing maboya. Artinya ngorahin yén dadi bahan pilah pilih cén kebutuhan, cén keinginan. Kebutuhan lebih prioritas. Oh, beh. To dén mah poinnya. Ih, yén kéné asané cang ruwet asa Pak Jero nah. Nah, makéto cang kar mulih Pak Jero nah. Béh, Gedot ngamul bener nah makéto mah nah. Sisi ambain nah. Nah, ada bekel to. Nih, dorang. Ketang mengkep. Nah, ada bekel bener. Nah, bu to. Nah. Wih, makasih Pak Jero nah. Nah. Makasih Pak Jero nah. Nah, ya, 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 jalan, jalan, jalan. Sisi ambain semeton. Ento busan contoh jelema ané sing berpikir. Artinya bes gedénan keinginan dén ané iya utama nge. Cara ibi to, tepuk kurnané paku. Dén apa to? Tum. Waluh, sumping, cingklak, kating, kopak, kecok, gadek, godak to, apa kadén pada to adané ting-ting to. Pedalem saké. Busan tersinggung iya ngamul to. Kebaang masih ngedipis. Udah ada ngelah bekel 800, iya punya kebaang to. Kéto nyen. Mangkin ampunang tutunin nika bas gedé keinginané, utamakan kebutuhan pokok panak, kurnan, nika sané utama, suksema.